Molweni, igama lam nguSiviwe Fane Museu. Namhlanje ndizabe ndibonisa ngokubhalansa i-stitch xa silusi. Okay, bobbin case yethu xa siyifaka ngolu hlobo. Uyayifaka, jikelezise, uyifake phaka nawe. And then funeka ndibende kakhulu and then uyifake emtshinini. And then lapho siyifaka khona apho uyiva uba ayimuvi. So ngoku into esawuyenza sizawujonga i-bobbin case yethu, i-tension ye-bobbin case uba i-right na. Xa i-right ke suppose uba singayiboni erhaleni ngaphantsi apha ngaphezulu. Uyayibona nantsi ayivelile, which is bengasaphozi uba into. And then xa uyitsala, it's always gonna break. And then esawuyenza ngoku sizawukhupha i-bobbin case yethu, silungise i-tension yayo, which is once siza kwesi screw, sisiqinise ngale ndlela besenze ngayo apho, seza lapho jijela ngapho, awuyiqinise. Uyayibona ngoku ayiqhaqheki njengakuqala because sishethu sibhalansile, i-bobbin case yethu i-tension ayi-right nale engaphezulu nayi-right. Please siyacela nilandele iividiyo zethu ku-YouTube, followishe TechStation Clothing and Textile.